Pini ke nili nali tuma fan Karbi Anglong arlo ke Kelang Voreng Awarsai APHUTHAK LABANGSO video long tanang litum pan than pachini ponik po lapen kai kia son details mate klar daga lambang nali tum labangso video arlo si kadokawe ason anta thek panlong ikpo tangte aprang se KARDOM kadokawe Karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame lapen nali tum jong se labangso YouTube channel long ka homri milang pele chingon pen subscribe ikon lapen adung hes tame belarjan thekloing hodak tame nali tum berek denon lalo pele monon fitni li ajara son le labangso YouTube channel long upload tame nali tum mobile long an notification nali pen nali tum bitta kachini da prang ya fano lapen nali tum jong si Telegram channel long na anta join jilang polte labangso video description along tame link longi halabangso link long ber pen nalitum nang join dun iktami tangte pathiek pen pini labangso Voreng Awarsai APHUTHAK le chithan pono nang jong si details lain pulote labangso website lo nalitum stame na homri kon nili labangso video description lo stame nili link bang pig derlo lapen adak ber ikon nalitum stame details bange lang nang litum mobile long stamil chelang long ikpo lapen lason lo ahormu bang dakar Anglong district judiciary lo lapen official website lo labangan district court official website lo Karbi Anglong district of lapen dak copy pe Voreng Awarsai si klang malabang so judicial court along copy pe Voreng Awarsai si klang malabang kenali tum dak details bang thek ponlong ik typo lapen pinili nali tum hanang than poni pu abang kela advertisement pot head assistance APHUTHAK si nili nang than pachini pon ikpo pulo lapen kai planning ko son son lapen last date ko matun nil hai huin lenon than pon nang lapen nali tum jong sila bang so YouTube channel on ka homri milang pulte nili hen pen sta nali tum panang Choningri iglo nali tum subscribe kripin pen dam dere no subscribe ik thal bang so channel tam mo phit nali tum important ason a video kinang so da video nali tum dokok thek matel long lok ta thek lasin nali tum lang le pin pen stame na letum subscribe ikon a video le lang le da stame tangte non labangso advertisement along ko ppc ke tok ma la so APHUTHAK le non chan pon nang nili dak download pon ikpo la pen ali tum pan nampek lang pon ikpo la pen la son lo nili dak download pon ikelo nang litum stame download igi pole download iktame ho labangso nili nang ke thana website long pen damra nali tum stame labangso allo bang download iktame la pen office of the chief judicial magistrate Karbi Anglong lo la pen advertisement dak nali tum adeta thek pon 24/05/2023 la sida ke tok pon bang la son la application for the intending eligible candidates are invited for the post head assistance upon the naing pusipula se labangso posalong ning Kehang abang phu abang pitum nalitum jogdon ikon lapen nalitum 22,000 pe 97,000 an nalitum long pon equal salary lapen other allowance of the admissible as a roles in the established of chief judicial Karbi magistrate Karbi Anglong the candidate must possess of less 10 years service as upper division assistance along ke claim tang abang pinang po lapen including superior assistance lai abang pu tomang dak jogdon long ikpo lasi lason ning Kehang abang pitum nalitum do pulote labangso application standard a form along nalitum tok nang po details bang lapen 3 copies bang photo nang ikpo lapen pabon ignang po photo lapen experience certificate lapen issue by competent authority and other relevant testimonials including copy of service book copies of ACR of last 5 years labangso ACR last 5 years upon nang po ARC lapen the duly fill up the signed application having mentioned view email ID and contact number if any sole rest the office and undersigned in dak nalitum labangso address along si jogdam ignang po lapen lanon juna chiklo si dak 12 anse last date lapen labangso aprang nalitum labangso address along jogdon ni abang do pulte jogdon ik tame son lo lapen the candidate also asks to visit the official website Karbi Anglong district judiciary nalitum dak lang pon ikon labangso website pen nili na piklang website along stamina nalitum bang pen stame details bangke long iglo lapen lason lo puthot dak tok bang lason details information regarding the list of candidates eligible appear in the interview
On the date of the please fix a letter number and no individual call letters be issued separately in candidate. Tum jong si jogdani ipulte jogdan pa prapi ngola pen pen an district long stamela so APHUTHAK bang serpon iglo la hello ke toga bang ke dag la an nilitan ali tum pan engson so ni bang dana than pon pesi dolo important that masin nilitan than pon pedalo la penali tum la bang so advertisement lang pa mi pen le jogdun igol ko son process ma ke jogdun nei la bang so APHUTHAK bang ke nalitum la bang so advertisement alu long ke lang pensi nalitum stami chini ikpo la sinalitum la bang so video ka an ma share on share go Karbi Anglong is west Karbi Anglong aratum stami pechini iknang la pen palang iknang la pen ning hang abang phu abang phitum pajok dun iglo nang son lo la si nalitum tingni ni pin pen la so video long ta comment misen pi gon la pen video kan ma share on share gon la pen amo teng lo nalitum jong sela bang so YouTube channel long na anta subscribe kre lang pulte subscribe gon la pen bell icon tame ber gon la pen Telegram channel ta do Telegram channel long le nalitum join in hang atum join ik tame la pen WhatsApp group long bang ani liho dak description long tame ni link bang power choglo la pen mobile numbers tame pi eder lo nasinali tum Telegram channel long le nang join dun iki pulte nang join dun ikon la dak ni li kilong ana Voreng Awarsai APHUTHAK ni liho dak si paklang ik bom la pen share ik bom asipini a video long bang ni li lansing ton jok jidat po mo phit kapre ka video long le chitong tunang tang edomi thakme kadu ka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ara do an fans tame ni len pen KARDOM.